Chinga keche ni gaba na inchi bagendreta na barabukorwa magani yabo na naraye baganetigo kubera se cyabisi nigo batara bayikirania amagendero au kurwase county area ya Nyamira nigo tokonyora bangina kurwase ensemo ya Chebungombe yo gotoka ase ward yesise ebunke ya Burabu me county ya Nyamira babere bago kwanera emechanderia bawetera anene emirobe egose amagani ali batara bawekiranirwana barayibali bare ase cyabisi chinga kechiga askeri bakugania buna omurayo rachi goswabisi gose bali barachi goswabisi kwene kyabuna ngoligerere bare amagani yabo na kubaikiraneria eryo kubakonya barabukwegenderera buya ase amagimaito muri Keito Vincent Onyanza ni gara ase chinsemecho chie wodi yesise na tigamwaligani atumanye nara yaya agenderera ase chinsemechi na nara yaya abasibati gosabangi na kurwa sensemeyo baganetie abarayi bali barachi goswabisi babe bakubaikiraneria muri Keito Vincent Onyanza nyokonyuwete kurwa ase chinsemecho ambia muno kurwa sensemende studio bono mwanchu murigereria Ndizi TV karona koletre masa yemo goikase bunge ya Burabu ana sensemo ya Chebungombe abona sengo sangana amenye kurwa senseme ye gari tukeria rero bono mwanchu murigereria nigo na umire na bamenye kurwa senseme ye anebono abono bale abangina boga basubati abono bagochikoterera anene asobwagare ekero bagendrete gogokirania obonchuru bwa urituko chia senara ria bagwetera ana sensemo yo bore nyora bonekero tonte kweroberia sobochorio bone buri bosio ni gabana siasa kuruchinsemo bagendete we yakira gokaso kuregera chikura nabo igona basubati bono nigo bagendete gote abu namba begete meroberia ya bene na kibago chigoikira nagochora umura iranyira kubekerania magendo kurenda sensemo yabamenye kurwa senseme ya Chebungombe tingo chikomanya borobu anabasubati abo nabangina nasangira ngo naborobu gaike batumayina ki inkere bago chikorigereria anasogo chigochora abarayi bali musi anda ketiganja kiri muswati yo mure gaiga antebena kiakoroka usena kiakorokwa nero bona kumayina ki eraso gochora umura yasobo chori bole bosio nkia gochikorigereria ria nyara gochora umura yumyano kyokorokwa asa maleta ngoro kwa Alfonsina Alfonsina no umenye kuna sema ya Chebungombe anda kingi kyo chikorigereria ekero gochikora umura yasobo chori bole bosio endo torarigereria binte binge mbiro twaya bere to kunyanyaseka buna bono kubwa monekero to chitoreta abantu bararia se bunge mbali uchibatete abantu bari bainse kabisa ekero to kurigeria sensemo ya Nyagitari ntugwata bangina nabagaka bali bale ase se community una community volunteers mbanya kwa guno ene sabuni baguchikira na gusinyomba chia banyore mechando ari kunyaka baguturire muraito chigochora ege nabantu ba community banyono ene sabuni kubaira nyomba mbakotara busa buno okayenga babe buna chimba bachie kanisa andake nsemo ya Chebungombe ngichano kirimo gwetira buna bangina ndobwata boko nguna boneka Nyagitari ero nabo tobwate ngia pie bwata magacho lakini gocha goikonya no ene pana ndego konye mario gotaiyo nabora nyo monta abwato muchando kurwa ase community kuko moiki Nyagitari au monchando rio komenta kana Nyagitari akobe stress tebwati mario no ene pana ndoteiyo mbie murumo chumurige bono oino yo mugati wa bangina baregana nimba tumungino ndegaiga oibono togochigosanga amonere elibono umonchumurigera nyare komanyere buno mungina ekera gochigochora umura yasobo chorio bone bole bosio ninga gochikorigereria timatina umungina naregaiga anda ko mungina na kyokorokwa ase faida yo murigereria asa moreta ngoro kupamera aiga no Chebungombe tomenyete asa motuka matambi tobeto gochora bara yabachumbe gochi kyabanyurugoro twatagwa kira muna mukirete igo tokubachikura bagenda ebinte binge bono byachire bogirangurugoro ntuntu bwatikende gaiga Nyagitari ntubwate muri gotaiyo tiskuchi to bwa wana chimuno gabuna boni ngone skuru muna ya primary okubwana chikoni tiskuchi ne chiro chimuno ga chiro very smart na ntubone gontu wateshire skuru ya primary gaiga ani bagusire bobe sana ne to class chipasere panto mos mbai konya pasere chabana bakona college university bakona kuningana ngakwakortegi nakwa banyaine bona yo karensa iga to goikerwa yo motaka to goikerwa ani kwa nyamonto orikire nera kwa passer bona bwe bolinga oyo motaka orensa ata kwa passer lakini oyo orikire kwa reki oirwe bona ngeto sabanga obiro kara ende true gaki amanyanga nkia kurwa naba 90 bari batabwati kindi gyonse ekiagara bana abantu baikira siba bamanyaine boka banyene bakuriga ibintu bekonya boka banyene fata monto bwati chiro we don't have chiro ya Chebungombe etoko bika chinyeni ase etokoni eche tu gachirenga mkunchi wone gacheka ikagora gora ne tu karasa koragi ase go itago chibona main market to gato wone gankeroka
ekero ka transport yo tukura kurwa mbaka ekero ka it is 150 na ntu wana tukantie chire che ng'ombe ga nene na ntu twari market ya nene abantu bacha kurusiko na ntu ni bintu bieto ntu agora bintu binde bana burune biko kurusiko naro anda kenki muguchikorigeria kana muguchikochora muraya sobo chori buri ucio eto taita konye arigeria bintu bitoro mete buna bwana wachi bintu bya chire kya banyorogoro bia na ntu cha borabu ga iga ntu tonyora na ntu ifaida kwa cha borabu muna iskuru ichiaga chubuja Ndiyamono mwanchu murigire mona ntigangwana no mungno yo murega iganere oibona nero omenye kurwa senseme ya Chebung'ombe iyo gotoka se county ya Nyamira se bunge ya Burabwanda ka se faida yo murigena kyokorwa Samaria tankor kumagirite kemunto kurwa se bunge ya Burabu maena bunge ya Burabu gotoiranete maega gwitera barai egento gakara torenete maega barai abani gotoko bachora bagenda pinto mbariko irana bona muna chinga kimune chiga bangina bagatubune nje bona ndo mungino magatu na ikire miaka 70 mbwana takonyora besa iri ane yo bagatu nigo ba ntori konyora besa je bangina banga bachande geta sinka abangina mboro bagatu ebira mambiro ororo bichande geta se chinka batari konyora besa yo ko bakonya chibasa chinigo chigocha chiasirira katika bere nchiri gotoikira eria kabere ntu anyate industry nere yatakire gocha iga ya matoke industry yale gocha gotoka ya avocado egara na intu tonyare kurwara abana baitu barikwe tokaganiga na intu tokangainu wango chere ga igaburabu industry ibona ka to chikobonyuko taboka to chikobori tonyara ya chire bugiranga ruguru bona intu ndokani to charo murayo gotorigereria aba bareu abanyonge baritorense atarete industry itoko chaga igaburabu egara na intu abichane bite biketo bugate bakore chisukuru basandekete kero mwana akole sukuru agwe pikipiki omwana someta buya kaste yako likwa ne pikipiki yako egwa ngonya nditu ari konyora industry yeche go chaiga seito na intu ebichane bito ngokonya kabiari muchu murigire bono ekero togete gosanga igo ni gotore asenseme ya Chebung'ombe abwekero togendete gosanga nabo igo ni maite na oyomo asebaria bakurigie kerogo kyobura ya sebunge ya Burabu omaigete na Davis obioro no ari gati asenseme yetu muchu murigire bono tigango tuigwere nkiara chiko kwano mugambe sukago chaga igangaiga erinde ni maite na abangina babira gukwana mange na ndemba bwato kugania timaite nkiora kwane ase faida yo muri Ndizi TV ngiochwekerania abangina ababuri okuburi kwa bogo chasuri kwanza kwa kera bangina bacha Chebung'ombe asante sana mwachira sobonge na ni muna mwatebire ningisa inase gasie nenje mwatebire mechano nero tubwatega ishida ya Chebung'ombe ga babwati chiroga na nje kinda sobogambyo na abatebirige chiro ngo chakobeka tolega na ndenene sana banyorasi bakoregasi na ande batebire chiparanjiro go chimachi tararosu nenje ngo ba promise ga kingo sobogambyo bo ninje make sure chipare chon speech arosirigo na ande mbabwate shida ya mache shida ya mache nimbwate kipago ngobogambi ninjengo ya project gete na tonyora amacha sobonge na ande mbabwate shida yechi ECD classes ebirasi mbiro biga bitara college development kinda sobogambi bwa member of parliament baburabu na ba promise riga ntoje tolo sibirasi ebyo be in good condition abana baito banya gosoma njasa abantu babona gwege ntoko batebiga ngamagoro ne sabari etwanse mungakira chikura sobonga abantu ba Chebung'ombe nando Riaito koira ntomeke Burabu busio Burabu emese talibo asante sana Mwisho muligeri bono oyuno yokoligia kerogo kyobo jumbe aigase bunge ya Burabu oyubono ogendrete gosangana kuligeri na kiago chikonyara kubwatana nabo igona amenye kurwa sensemeje maigo yoko tarensemo ya Chebung'ombe na lire ire yoko soberega kuliira na nacho kubwatana amenye kurwa sensemeje kenya kubekerania amagana tokando kubwatia mange anene nsemo ya siasa imeye county ya Nyamira ko reporter ya Ndizi TV kurwa se bunge ya Burabu kutoka se county ya Nyamira iriterane nchinkoro kwa Vincent Onyancha Mia mano mariketo Vincent Onyancha ase oroboti ururu ikranu ruo gusanga nabamyi bensemo ya Chebung'ombe yotoka se ward yesise bunge ya Burabu imeye county ya Nyamira no kwa igure nigo babwata magani au ayubaganitie bachigo ikraniwa ekerobono litigarete nere inkikeria abarayi barachi kubakorera chinga kibaraswe a service tokera na se county ya Kisii nigo yokorie kero kyobo governor wetrase kyama kya Jubilee Chris Obure abeire gakubariera abananchi anene mono abaunchoreria chira kya magendero ayara ko baikiraneria chinga ki baramweri bagariokora county ya Kisii tatanda se enseme yote unara yaya Chris Obure bwate chinga kya rebete gagotarera abaunchoreria anene asumu cyobusongo abanyabiasara birengo byose abanyabiasara banene abanyabiasara bake
ase uchumi ya county na uchumi ya Kenya ngima kwa jumla. Ni manyete nga ingento private sector tagete abanyabiashara bake nugo sirwa egera bakore biashara byabo bya nade ko batebi onde ka batisha asma bakore biashara ingento yo katura akore nugo improve to make sure nga kwa baro saidia sara ya mabo kore biashara abake na injena akore sport kare kondo moke na re kominyoka 400 meters na na kora iriba kuruka hop step and jump na iriba kuruka triple jump kaweke record ya East Africa aso gocharu kwa triple jump na ageto mupira ngakira Gor Mahia ngakira Kenya national team iriba kuruka era Harambee Stars ni manyete ngaga seito utubwata talent enene mono abana bari no juice baranyare kwa kumupira bagende bitangiro bya iguru abange sana egento batabwati facilities egento batabwati no muntu horire ko bamanyese bamenyete tayiboywa ngoteba inere gasi ndakore kanda abumugabana toroche biti byito tumanya abana bayiganga ibare tubaeri bagana barabwo betambwe barore kanabiya mwengeta ko biashara byege wigatura angeli yabarai abarai engwane toteba n'inzira nere abarai bamanyote egiye koro kupani kusi daiboyo di baba omonta korara yoye usoro kabero bisi omayega na mandia hata kitabanya biashara bakore inere biashara wigatengwane siroga njendoke serikali ya Jubilee tetara mire na polisi okure na inchomo kondi oye Numu subati perisi karibu amurene na kae kugira amate kaburo kunya ningo magara amana yo seni omana tayo ndegia njemba ko tokoresha muno omena kindi ko mogia omena nyeka bujije ko weka bilimi kalikomera tabonga nayo era ferega sino ko wai ere totona akonye kaunti abantu bantu kubeke timu ya Jubilee kazi amabara na ngoro bakorere njera timu timu ya kutoka cyane bagangiye kaumwe yabo no tuwakimera ona kimera abana bana uyo batakugira kangani kwemeta ukiye ibuna abanyuma otatira abana batakubaga kire kirengiya kubwatira na inje bune women led tubabekere kikula tubabekere kistori kingiya ege amusiye bindegere tembrariga bono eskarona aligereria magana ye michezo omushimi wa Kristo bure amane grupu ya na kubara tokonya magana sports muri ku stadium yaito ere mahate gaiga gira era ngore ngi bono omushimi wa Kristo nero ujago Manchu muriye na kwa igure inare omurwanire bekero ukyo bugavana se county ya Kisii Kirisio burabwate ase abaunchoreria ase county ya Kisii torere aba runde bechigari na bego chipigipigi nigo bagendera takwe murongania kubwatikana no kubura kwa mafuta imense ya Kenya umuchando boigo bete bokoendekiwa aburitukure igoro anene ase chinsemo au awase abarundi abange babete bakuvuta se bitaseni bya gose bituo byechi bya mafuta yechigari ase ukuganyerera amafuta nabono nigo aigati abo babere bakonyora omoeso gusikuru ebirengereri byabo kubwatikana no robot urwabetero kubwatukwa ne serikali ase ugotamentua kwerigori iri ya mafuta awase mafuta yo aragendere ase mafuta ye petroli aragendere koniwa ase chiringi emiyemo 50 na kianda ni chitongiro 12 ase eliteyemo awase mafuta ye diesel alachikotigara ga koniwa emiyemo na 40 ase eliteyemo naboigo amafuta ye taya gose diesel ela chigotigara gekoni wa chiringi emiyemo na 25 na ibere ne chitongiro 94 nabono nigo umurikirito sara nyarangyo ntita abereka gusanga negati y'abarundi abo bekigari korwase county ya Nyamira ase bagenda takure birengerere byabo nara yaya agendrete gokorekana mwancho muri rero roboti orundo gogokera asege kage tariye getambe korubono eryo toiwe nara yaya babwate egokwanira igoro yo gotigara kweri gori eryo ya mafuta tokere nasamangana yage siasa nigo
obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya ekerobo kora wano yokoirurukia bendera yekirobo kyoburayo bonene bwense oyoro muraibe kyama kya UDM Raila Amolo Odinga bagendrete ne taro yabo ase orogongo rwa coast etaro ya matukane eyora ere litkuria lero aburi tukorego mbabete bagutarira chinsemo ime ye county area Mombasa chinga kibabete bakurire yo chiwikirania amagendero ye chingenjo awase omokonyo Raila Madha Karua bete gakogania abamenyi be chinsemejo kumubwatsia Raila na gotayuna nere oisaine ochakoreta amagendero imense ya Kenya. Vision 2030 ambayo ilikuwa kuinua Kenya kutoka hali ya ufukara mpaka kwa hali ya utajiri by 2030. Lakini hizi miradi zilikuwa natakana ziende sambamba. SGR ilikuwa natoka hapa Mombasa, Nairobi, Kisumu mpaka Kampala. Alafu hapa Mombasa vile vile tulikuwa na tujenge hapa Dongo Kundu, a special economic zone. Pale ambayo viwanda zinajengwa hapo ambayo itatoa ajira kwa vijana. Pale Sega, mnakujua Sega? Katika Mvita constituency. Si William Ruto alikuja hapa, akaweka mkutano kichochoroni, akasema ati yeye tarehe 9 akichaguliwa atarudisha bandari. Si mulimsikia? Nataka niwaulize, aliondoa hii bandari wa kwanza alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Nataka niwaulize, baina ya Ruto na Raila Odinga nani mwaminifu nani mbrongo? Ko changamoto ya bandari. Bandari lazima ivume tena. Lakini mkumbuke tuko na bandari Lamu. Tuko na ziwa Victoria. Hiyo miradi yote itaanza na sio lazima moja ikianza igandamize ingine. Umanchi omulire libona inaro babwate ababwatani bomo bwa Azimio la Umoja One Kenya uchikubaikiranira abana inchi chinga kibaraswe ase oburai ekerongo koirania ase oroboti rwerigori ria maftani go muri cheito Sara Nyarangi Otita agenderete gusanga na barundi abechigari nabo gochipigipigi imeye county ya Kisii abo barure kerengererio kyabo kubwatikana no gotigara kwerigori ria mafta komenta gotayo gose kurusia gotayo muri cheito Sara Nyarangi Otita onya konyuwete tomanye nara yaya abarundi abo be Kigali ne pikipiki babwate ko bwatikana nerigori rya mafuta. Mbuya mono oyo minto Evelyn Osero kurwasense moyende ye studio ya Ndizi TV yancheranire asorogongo rwagusi asomorobelio weriso leito lero ni wana atarire wika ase stage ya Nyamataro main stage asinomeranire na bana boda boda gosense moya bana boda boda abo bwate nkwana nebirangero byabo igoronga na kirigori lya tigareta ariko nyaserire nigo bamanyire ngani go bakugorire lita ya maguta emiye mono 50 nomo titkuri goro chitariki 14 omuraivu ensomoske Uhuru Kenyatta wetara somonogari kwenyomba yo buraivu ensomosubati kanzedena nanyariko babago teba banyariko bakurwa subsidy ya milioni 15 nemo ero rigori rya mafuta rinyare gotigara buna riarenge abweri tangani korende abana boda boda nigo bakuboria ngari gori erio bado ni warire igoro nigo bakunyarwa bago struggle bose bakunyarwa bago chandeka kugora amafuta yo aselitemo nigo na umera na barabwo magayeri tukerimo magayeri gori eri gotigara buna riarenge barasanga monegeta seni kya Ndizi TV ngana kibirengera byabo bire inga inki baganetie aserekali nyare ko bakorera asobo ime egera banyare ko babago chengera obonchorere bwabo bwa boda boda ninde naba minto gaiga nibongo chakeroyo maso yo mokuru birengera byabo igoro yeri gori rya mafuta buna lyatigarete buna lyale abwe litangani karibu sana yo minto aboko manyeri etali awo nandoro birengera byabo igoro ya mafuta yaiga buna nyare ko bakago tigara elita mwante moko 160 abo chakereri tali yao arafuru brengeretia bia bona sano moradia marita ko kongi Robert wa Nyamataro main stage aseri horieri diribi yamo no waru kwanja baira ninsa kerimo kegara bado to struggle konyora korikia na pake ndio sibyo kongete bia generally lifestyle teringia waru kwa ninsa ke nande botambekera bade matuka mutiyo kuchwe kwera kochi bara basukia mbato skibone batonga senjishikula next time nande baskiwora tego to make any good sense biamono asomore magana none biamono naende nimbwato yonde gaiga nera ru brengera bia na bago tumanyeri etendugo nando ru brengera bia igoro ya mafuta yeta Christmas
Nyamataro main stage. Akoreng'ana neri goria mafuta mbiri buya asenyencho no kuliona kwa kongire wetera sama mafuta inde bikine kama gori so ikiraboni kabare koira linse ake irori na batware ko tange serikali yako tegete onye kiare ko bangamba te to konye na abantu baboda boda batwiranirie bintu inse amana na mafuta akirendo muraibu ensenera neti yake rigatigara munari arenge kangandi yakinete muno ukiyokora atabasensani tote ambia mana sinju yo muraibu ense kiagera irane ate ya tebete kalitigare esirire korende yale ko babia ari koirani isake aba yale ko renta obokonyi oboka sabata bagese yenjo njengo gendindega bali rende barabata bwatiento baokora obo gimambo kongete yes asante nande nimbwate omungwano ndegaiga nero tete kora sange birangeli biaye igoro ya mafuta unarigoriria nyartiko bali gotigara unari arenge kurwa buri tangani karibu sana asamarieta nengoro kwa Hesbon obae njomora yo monene westage ensaiga ditangani kabisa nkoira dibagalio koira nelio morayo monene na mbia mono asogo tenenia mabutari aserigo liriri arenge na tware gusaba onye yari konyarekana na ndelira nensake kiagaro bogima bono igabwa kongire umuchando monene twarorire buna digoro litukori gora yara tweterete ebitwe binge bya magute ebara kiretia mabuta ebakagerete na mabuta nko mentare ligorire igoro batone lire linene bakarabisa maguta tokara sumboka tokara buta sechiraini auko gani gweto twari ko gani ocha serikali anye konyarekana mabuta ira nensake na litora adjust obogima kiagera none chi customer chito tokobogoria ekara mabuta arenge siringi 80 etwari ko babogoreri koru Nyamataro bakabosongo siringi 50 amafuta bona mentire mara kabere chibesa irenga tobwana tokobogoreri omoteja sabanga amavuta nande banyaligereri sana serikali nabe gotsama none ushuru yabagosangereri chipesa chibatanga chipesa chikosere chinyinge chibillion bateme basie kubo ibyo bonse chipesa ibone chiso asa amavuta subsidy echo tonyora amavuta asiri goliri togonyara wa afford yo mabuka asante na ninde oyo mwaboga iga Marieta ngoro kwa John mumanyi ku state ya Nyamataro matoka nda kiromora Uhuru Kenyatta mbuya mono sa tigari tamufuta karimeni ali sarenge bono ngo chikomote yali geri nande sama tuka totigari tia nyari kutupungusera ligo liria mafuta ke yagara amafuta naro igoro yakiregento naro kagukina none kwende none mabera agukina igachikorigereria atokonye kiagera abananchi bachandikira mono kiagera mafuta naro kiregento Kenya agaiga igongo agera mbia mono murai Uhuru Kenyatta agaendelea gukora gasi atupungusira mafuta tunya konyora ororo bobogima nara inabu atese semambia yabone asante basi bono yo minto Evalino seroga bwase studio ebina bye birengererio bya baonchoreria asensemo ya bodaboda ekaronata arachi stage ao amono nyene chimatatu aba conductor amona barundia barule birengereri byabo ko ripota lya Riaito ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter Evalin Mia mono omorikeito Sara Nyarangi on Twitter ase oroboti ururekranu banoekero abana bodaboda gusabarunde bechi pigipigi na bego bechi gari babere bakuru birengereri byabo kubwatkana no gutigara kweri gori riya mafuta ase kiwango keria ose ase kerengo keria diare ose di amafuta yuarenge ko niwa mwancho muri rero muri bwa Kenya kwanza kora wano yokeruke kirwo kyobura yobonene bwense wetera sabu mo Dr. William Samoei Ruto anigo babete bawe yakire koko ase orogongo rwagusi asense moya South Mugrango imeye kaunti ya Kisii awase abarai au ababete bakumwakire koko omuskeruto na kumuganya uchikubaikiraniria magendero y'ekingencho au chinga kyaraswe ase uburai uko na chinga kyecho rutonera ni gabete gakurie irajo guchikirania amagendero au gati abo korosi ya chipara egati ya namange age ekerobona borita bechi nsemecho kumubwatia ase eganga yaye hapa kwetu especially hii Moticho ward kuna lami tunataka tuanzishe katika serikali yako. Hawa watu katika constituency mzima lami haiko Moticho ward. Mahali hapa mahali tumesimama hapa.
Na agenda yetu ya kwanza, lami zikuje Moticho Ward. Kutoka Nyansembe hapo juu ikuje Moticho, iende Eng'ou na ingine ikuje hapa. Na huyu jamaa akiwa rais wa Kenya, hiyo tutahakikisha imekuja. Ama namna gani? Hii shule yetu ya Mariwa ni shule ilikuwa giant school miaka ya nyuma. Sasa hivi iko na shida. Katika ile programu yetu ya bottom up, tunatafuta njia tuhakikishe ya kwamba tutainua hii shule. Na nimeongelesha mdosi, amekubali. Anatafuta hela tuinue hii shule. Ya mwisho, ile timu yetu ambayo ni national team yetu, inaitwa Small Simba. Tuko na programu mrefu. Your Excellency, leo uniachie kitu ya maana, niachie hilo timu ndio iweze ati ya Mubangwingwi. Ati mnasemaje? Ati Maro mnasemaje? Na Moticho mnasemaje? Na South Mugirango? Na Kisii? Ake nyenye mko na maneno. Sawa. Sasa mimi nataka niulize nyinyi. Kwa sababu unajua hii Kenya kuna watu wanatubeba ufala. Mugirango mko? Mbona sisikii sauti yenu? Sikia. Tumesema kama Kenya Kwanza, mambo ya ajira na vijana sio mambo ya mzaha tena. Sio mambo ya mchezo tena. Tuko na vijana karibu 5,000,000 Kenya. Wamemaliza shule. Wako na certificate, diploma, wengine degree. Lakini shida yao kubwa hawana ajira. Vijana wanahangaika madukani. Vijana wanahangaika kila mahali. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na tumesema hivi kama Kenya Kwanza, it is not going to be business as usual. We have a huge crisis in matters of youth employment. And therefore, we cannot continue doing things the same way over and over and expecting different results. This time round, as Kenya Kwanza, we have said we have a Marshall Plan on youth employment. We are going to deploy resources in textile, in agro-processing, value addition, Mwancho murigeri bona inega tiari agendete gokorekana ase amangana siasa chinga kya barai au abagendete we akrekoko asobochorio bonene bu mwako yega bwechi bibere na meronko ebere nebere ekeratigira matuko emeronko ebere nanoka erio abachorio bo bonene gokorekana o mbiya mona sobochora kurigerera umurobere obweri so Riaito inyoro no murobere kugochira keretiko ria Jumatatu ekaritiko ria Ijuma chinsa inyagwe ka chinsa isano nemo mwancho muri na ritiko ria lero ntubwato mogeni ase studio gaiga oyo torachi gusanganere gukwanira igoro ya mangana yobotumeki bwechibesa omuchando monene nigobeire gokoine kiwaso botumeki bwechibesa na kyomonda bwente gutumeka chibesa chiayenga kikichiria bwente gusaba amakabeso gose chilona na kya bwente gutumeka erio kwekonya kwegenderia se amatukare bosyo igona ritiko ria lero ntubwato mogeni ase studio korende goikaraga gatotara ndaso mutumukomoke gokingoira na nkoira nande no mogeni ekarongo kwenyore buna nabako kendera gutubwatia wetera sense media ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter tonyore wetera at Ndizi TV News erio togendere gukumanya mange gono mwacho murigereria tobasa guskare. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Chigosori na Steven Ndemo.
n'umurubiryo w'ubukomanya iguru yari gukorekana asibira ubwinshi gosori aho kurworogongo rw'ugusi Kenya n'insenkima nabika gukomanya na gukurentera ababwatani aho kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kirari tukuri Jumamosi gucakira kinsa kyanda gweka kinso ikomine ibiri cy'amaragoba Chigosori imeya Ndizi TV. Kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikireboniga kurende kero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogwe tomakigima ekerenge kenene ky'umuruburyo bw'umuganone no kurwugusigeta guchia sumuntonde elionera nyare bwetoma gwikibirengo byigoro Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa n'abantu aho eriogo korentera emegano yabo rituko rya ijuma chinsa ibere chabutuko na boigo moiroro rituko rya Jumapili chinsa isano na isato chamugaso imeya Ndizi TV. Aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya ni gazeti kare ko soma ya so online ga burgerie bintu so abusa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV News Ndizi TV News sacha Ndizi TV News ya wana digeri wana bintu akai nono chomurubiri kabisa gwicingero na papa antivirus bintu nobira Ndizi TV News ke jago na so Facebook yabango Ndizi TV News na YouTube yabo Ndizi TV News ke ayenayo mokora ayena gwantebiriye kenaye omwanjo ndigeti kurwabo kaneta honsonja soa asakoro kwa Ndizi TV News eyu Facebook YouTube yaito Ndizi TV News omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa ntibera chokoleta chingero amo na mangana mange igano bwanzubure womo gusi Ndizi TV akiro meto bwanzuborobi ai yakiwata basi Ndizi TV News aya Enkoro y'umuntu nige gonchuka na kubigintekebe ekeru kugania kugwetania okonyora no kunereria kwabetobo asegosor yokwegia yabasintobo chondo aba mwede na murigere sana cyaro no kubuli mubwane mungatira singe tato minzo nate mama bakachante bigose buri musomi no yo mindo njengo dagutinde muntu otabwate manyinga tata nigo gwatananika kwarorekanire magega yomuga kochondo gukwana gutige nibe nyinge magega mosomi mumro yomonene niga sinyirwe kubaga enibeyo kubwatekana nabamuraba mwabo nabaiseke korokia chimbwa chitari chingia mamincha yukugania waisanya gosira bana bali tingo bagera pikende yonspi kwaza no kumenya tumanya sivile mpaka lito konda aligere ndano aki none siringisana churi yakonyora njia zikoreyi Aki ngwandarire tabiyo kwararite mubega kyumune none kikwaragerete kakekero kwakwete akikwaragirete abana baitanaga ki Momurumu abochondo nyangao nige soirime nagusegeto gutaigwana amate yochondo iyo yamenyete n'umurembe bono yatanenikire nechisegi chiabeire nkire yugo sunsura emechando yabo ono ma ese ngenjo kwegera umwana okomosomi na nero ma eto bwate chibesa kuya kabisa tari mo bwate chibesa paka inungu bwate chibesa kainguru chibesa mama kuna chimura imoka muntu gutane monte abimasumo inungu bwate chibesa musomera yako umerana ne amateyo
rituko rya Jumatano chinsa ibere cha butuko no moiroro rituko rya Jumapili guchakira chinsa 10 cha maragoba eliubwe manye ningigeo cha gukorekana ase amateye. Ndizi TV kwa vile kubo sawa na namatkonsi rumbe toko ekora unique yani enchiragete ya bene obwansu bonsi bugutuka maiga ya rumba na nageko gara na mwirenga rumba go ikabone koru in a unique way ego nga rumba outdoor tokora rumba isiko mwancho murigeri bono ntobe tugutara aseme bogani au mibogani au tobe toko kora chisho chito kurwa aseme bogani onye kubwana mo bogani ogo na bogo kora ki na bokoli kagari simwese namba nerega wewe so akesimi obuki nayo obuki sokora cha somo bogani ogo tokore rumba live rumbenkongu rumbembo tobese ko sukana mwenye tenda ko tabi aseta yura manye bintebi ya aguno to tokore jeba mo jembi wayo aguno to kwanira over semi bwa sokoro aguno to koleta bateri au kusechi banda au ekunga rumba out do hey mutandao insemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubyo au voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi a company ya Davis and Shatliff nigo ya korentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwati ya mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichicho gutumika stima gose solar kuruwasi chibohol gose bisima uikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bago kubugoria umusigo gwikasenka yao nigo bago toka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakiresime ase namba enotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye Davis and Shatliff ango yobo kori emirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero toba isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorero bokole liborobu ya aseduka ya Villa Valentino wogo koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tarikogoita ngorosi atore chikeki chimeyega au unna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes corporate cakes egatiye cake chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yeyo gotoka imemo chobosongo asamange gose kobeke oda yao twakere simi ase namba enoti